Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romy ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 12 April 2021. Batang Berita, Pelin enggau langgur penemu ari renggat baruh beguna dikena nentuka program pemansang ulih digaga enggau mujur. Menteri Muda Betanam Betupi Moden, Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Datuk Doktor Abdul Rahman Ismail madah, ba pekara tu tuai genturung pendiau megai tanggungpengawa ke besai ngatur langgur pemansang ba menua sida. Kalau di Dun Bukit Kota ni lah, saya pun bergerak, sentiasa bergerak jugalah. Walaupun kita sebenarnya nak berkempen secara bersemuka, tapi ini COVID turun naik, turun naik kan. Jadi saya buat cara lain, iaitu membuat lawatan kerja. Walaupun tidak ramai, tapi ada pemimpin-pemimpin ikut kan. Dan insyaAllah kita menggunakan kuasa media sosial juga, pakai Facebook, pakai WhatsApp, Telegram, Instagram pun ada juga. Ada share, share, share. Iya bejaku munyi nya maya seminar kepimpinan komuniti Dun Bukit Kota di Dewan Kampung Bunga Raya Limbang kena hari 6 tu tadi. Iya ti mega kaban Kunsil Negeri Adun Bukit Kota maya dirandau nangkan kenya madah Bazar Ramadan di Pelilih Limbang hendak dikemendar ke dibuka. Dan ekoran daripada itu, pihak Majlis Daerah Limbang telah pun membuat keputusan untuk membatalkan Bazar Ramadan pada tahun inilah. Semada Bazar Ramadan yang dikendali sendiri oleh pihak Majlis Daerah Limbang maupun Bazar Ramadan yang dikendali oleh persatuan-persatuan. Walaupun untuk gerai-gerai individu di kampung-kampung dibenarkan, tapi diminta mereka untuk mengamalkan SOP yang ketat lah. Berita di Pakan, projek ngagak jalai semin rumah Jembau Nangakuta di Pakan dekat Tembu endak lama lagi. Projek tu digagak ari program Transformation Menua Pesisir RTP Adun Pakan Tan Sri William Mawan Ikom. Maya datai ngabas projeknya kena hari 6 tu tadi yang ngarap ke projek ulih ditembu nitiah ke timpuh ti udah ditetapkan. Di Bau, Kampung Seroma atau bendarnya di mini estet koko nyemak tanah menuanya di Kemansang enggau pengawak nanam koko. Adun Serembu Miro Simo madah, enggau pemesai tanah lebih 500 ekar ti dekat di Kemansang enggau pengawak berkebun, konsep mini estet koko dipedak lebih lagi engkeman di penyadi ke dia. Dan kita melihat ada potensi untuk kita membawa konsep mini estet koko. Mini estet, jadi kita tanam dalam berapa puluh ekar, lepas tu kita akan tambah lagi, kalau tahun ini 50, tahun depan 50, tahun berikutnya 50 ataupun 100. Jadi dalam masa 3 ke 10 tahun kita boleh habiskan 500 ekar. Kalau kita boleh tanam 500 ekar koko di Seromah, kemungkinan kita adalah ladang terbesar, antara ladang terbesar di Malaysia. Berjakuk maya nyuak ke 177 surat tanah ke udah disukat dengan inisiatif Gerumpung Dayak Bidayuh DBNA di Dewan Kampung Seromah kemari. Kok ia pada Upis Koko Malaysia LKM megak dekat nyaup ngadu ke projeknya. Bila kita buat briefing dengan Lembaga Koko Malaysia, Lembaga Koko Malaysia begitu terbuka untuk membantu, ya. Dan mereka ada peruntukan untuk membantu, ya. Dari segi penyediaan tapak, infrastruktur dan sebagainya, mereka membantu kita. Lembaga membantu. Tadi saya tanya dengan Puan Rajah, mereka sedang mengusahakan untuk mendapatkan peruntukan, ya, untuk fasa pertama. Kalau kita berjaya mendapat fasa pertama, bermakna fasa kedua akan menjuruskan, akan menjurus tiba. Untuk fasa kedua dan fasa ketiga dan terusnya. Yang ngarap pengawak ngangkat ke kampung Seromahnya di menua ke pemaduk mayuh, mansut ke asil ari koko ukai seminak mai penguntung ngagai sidak ke bertanam, tang megak muka awak kerja ngagai mensia mayuh dia. Berebak enggau pengeraminya, Miro megak minta peranak menuanya bekerjasama enggau tuai genturung pendiau sidak, kelimpah Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK dikena ngemujur ke pengawak nyukat tanah adat Bumi Putra NCR. Berita diterus ke di Serikai. Pengelantang enggau pengelikun rumah sembiang nyadi pekara ke dikemerat Adun Repok, Datuk Seri Huang Tiong Sii. Iya semampai deka meda tiap bengkah projek Transformasyen Menua Pesisir, RTP, ke udah diungkup ngagai rumah sembiang ditembu nitihka timpuh ke udah ditetap. Kemari maya ngabas projek RTP ngagai lapan bengkah endur ku iya, semua surau, gerija enggau tokong ba Adun Repok udah diberi bantu. Sekeda ari penerima RTP baka ti diayanka tu. Berita nangkan ke tu. Adun Murum Kennedy Chuk Pai Ugon udah ngabas projek RTP enggau Projek Mit Menua Pesisir, MRP, Projek Ngemanahka Rumah Seranta Sarawak, PPRMS, di Tubau kemari. Serak tu iya bela ngabas penembu projek karan enggau projek ngaga pendai di Rumah Jantom Jampang enggau Rumah Berain Ugal di Ulu Jelalong Tubau. Di rumah Jantom, iya bisi ngatur randau begulai enggau peranak rumah nya lalu mendingka penemu enggau peminta JKKK. Ba rumah Berain, Kennedy besemaya deka meri projek atap ngagai sida. Awak tu mega dikena iya nerangka isu ke pemadu baru bekaul enggau pandemik Covid 19 sereta nangkan mensia mayuh semampai nitihka SOP kelimpah minta sida ngerejister nama ngambi tuchuk vaksin Covid 19. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Gabriel Romy enggau bala kru Belitin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my tentuka kita subscribe UKAS Channel di YouTube.